Paripurna liang paidepané déwék. Napi sané mawinan sapunika? Duang tiban. Duang tiban iraga sing taén ketemu mapupul sakadi puniki. Duaning ma-lockdown. Yadnya dadi mamargi kéwala bedik-bedik. Nganggon masker. Kéto dumun. Mangkin iraga sampun bersyukur. Bali sampun sayan-sayan bangkit ten kénten. Ngidang iraga nanggun ané madan yadnya kéwala madasar ban srada. Yén mayadnya sing madasar ban srada, ngapung yadnya. Niki keutamaan Bali. Titiang bibih sampun panes niki. Nek sekan gongé lima kan bau panes tuh. Jani pang pada-pada bibih panes. Nyak makejang nyak. Niki rasané. Oh, lén pun negak dulu lah. Bagus, bagus. Yén suku ngatur ngayah, lén saja bayu. Yapin gelem yén suku ngayah, jak sepeda dani sekali. Cih. Ampun polih pica nasi kotak, wau. Ampun. Adi asalé jak lima kan mamunyi mara. Ngoné jak liuné apa tuh anu gadang tuh. Oh, suba panes sebenarnya tuh. Penéh volume ben bedik. Yén saja ngidang berkema jak onyo, bang jempol. Tuh, gini dah, Mang. Cak, cak. Cak. Kéto. Cuk, cuk. Sek, sek. Nah, sing kéngkén, bo maciri, bo. Bo panas asané. Bo panas. Ida, sugra titiang sang maraga Brahmana Welaka. Ida mapesengan Ida Empu Bahula. Ida katitah mangdaning sida layake rabi riki ring jagat Dirah sareng Ida Dyah Ratna Nengali. Nyak suba tunggil pangiwa kalawan panengene. Ida Empu Bahula, ajin Ida, Ida Prana Nabe, Ida Empu Baradah, ngelar minakadi panengen. Minakadi iriki ring jagat Dirah. Ngelar minakadi pangiwa. Nika sane ngawinang ngres-ngres anake. Duaning titiang ngraga riki sampun kasusupen dening Sang Hyang Kala krasa-krasa. Pang sing titiang di dewek ngewel. Kenapa malu kailahan? Lah nyamoi adi Ketut. Tut. Dalan srewetang pang sing ulian beli cai rerat wibawan Ida. Masa dewek, masa dewek icang beli. Tut. Wuh. Suami bance. Nah. Ya berasa. Yen. Tut. Engken beli. Suami bance nih. Nah. Ya berasa. Yen. Tut. Wuh. Suami bance. Nah. Enggalang. Yen, malu beli. Nah, sabar. Tut. Engken beli punta bagus. Suami bance Tut Kartala, adin, apa aran adin ya? Masa dewek icang beli punta bagus. Ini bance. Yen kamu jalan ini hidup, kamu ke sini, semua ada makan sakit hati. Oh, cara orang. Anung, anung, napi kinaraning anung, jorter kengarania merta wesya sajeroning ati. Weh, tawang beli artine to. Apa artin kening itu? Anung, anung. Inung, inung. Adah. Anung-anung itu pinaka adung-adung, adung beli. Anut kelawaning adung. Ah, itu. Bener. Ah, bener. Sangkale raga dadi manusa ane di melekat di mercapada. Mas, nih raga lekat ini di bumi. Oh. Oh. Raga dua ngelah hakikat. Apa hakikat itu? Abesik. Abesik. I manusa adalah makhluk individu. Individu, ane nomor dua. Ane nomor dua, manusa adalah makhluk sosial. Sangkaning beli. Bener. Ritatkala raga dadi makhluk individu. Bener. Anut adung, cen anut adung. Ane cen madan anut adung. Tekening dewek raga didiane anut adung. Iya. Pang anut raga adung, tekening parilaksana, tekening baosan raga, tekening pepineh raga. Tu pang harus anut adung di individu raga. Oh. Yen alih jani di sosial. Di sosial. Oh. Pang anut adung raga teken braya jak konyang sing itu. Penyama braya. Oh, patuh cara beli ajak cang teken tugalan pang anut adung. Pang anut adung ya raga menyama. Oh. Bener, saya. Pang sing nyanan ngelah raga sifat Indonesia Timur tawang beli. Apa Indonesia Timur? Irian. Irian. Oh. Wow. Ngelah jani timpal tepuk beli ngidang magae tongos di luung. Oh. Bo iriang beli. Iriang. Oh. Oh. Tepuk jani timpal ngidang ane, apa ane ngae umah iriang beli. Iriang. Beli mobil iriang beli. Iriang. Kat kurane jegek iriang beli. Pelih tu. Sing ja pelih keliru, pelih hukum kena. Oh, gitu. Oh. Besar. Sangkale beli. Oh. Tu raga ngelah, raga madan payu, sabda idep, idep ini anggo wiweka raga. Anggo tetimbang raga. Anggo tetimbang mau laksana itu. Nah, bener. Nah, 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 gitu. Nah. Gending tiane malone apa luung tu? Kan gending cang tu nih. Darma jalan sing itu. Oh. Di jalan tubuh ane madan jalan Darma. Oh. Kemudian mara ngematiang Darma. Kene, Bo, beli sai ajane memotong pembicaraan cange. Tuni cang mara pesu onden cang kal magending, bo, benguen beli. Dingehen gending cang malu. Artin gending situ apa? Apa ne sedang matiang tawang beli? Sedang matiang. Jani dingeh gending cang malu, nah. Nah. Dingeh gending cang. Nah. Ane sedang matiang niki nggih. Nggih, sedang matiang. Wah, masih ngawag-ngawag iraga gitu. Ngatur ngayah lagi ngematiang ini sing luung sing caran gitu. Sangkaning tu iraga patut cara raos cinanu tu alih anut adung pang saja individu malingga-malinggih di awake. Nah, saja gitu. Saja gitu, Dut. Engko cai. Woi! Apa? Kumis cempe mata pindang alis ican, beli. Putut. Bang, malu cang magending, prakatan gending cange. Oh. Dok potong-potong. Cara ngelah bibih paling luung kan, beli. Nah, gending lah, Ibu. Siap kan bibih beli, malu. Nah. Aduh, siap muter. Main beli, Pak. Gending ini, Boy. Ada senang motong, langsung. Oh, tinggal beli. Oh. Kena runtik, kena mati, ya. Kena runtik itu. Kena runtik, tuh, nih, momo, liati dengki itu mati. Itu, itu mati, ya. Satu ribu itu. Oh. Bisa itu. Lantur, lantur, lantur. Welas ati hidup. Nomor 7, nomor 7. Sing matiang to nyén to. Cang matiang. Aduh, Beli, aduh. Kerasa bengong Beli to. Ané mawinan Beli bengong. Nya anut adung igel kelawan gending ci. Anut adung kéto baosné. Bener. Apa mawinan tawang Beli? Apa mawin kéto? Igel. Igel. Igel pinaka solah raga. Parilaksana itu. Ah, itu pinaka tingkah raga. Oh. Yén gending, gending itu. Gending pamijilan suara. Munyi itu. Bener. Oh. Cara cang usaha Beli. Pang anut adung tingkah cang tekén munyin cang. Oh, kira pang ya anut adung. Ah, cara baosin cang tuni itu. Oh, gitu. Nah. Aduh, saja. Aduh. Jadi, ijo ini tuh. Ngincar. Ngincar. Ngincar malu nih. Iya, ngincar. Taken bayun cang pang anut adung raos jak tingkah cang. Oke, itu udah Beli lah pang malu. Impok nih yo. Pang telu nyén to. Pang telu. Ah. Udah pang telu. Beli sing ngerti nih. Apa? Sangkaning angka telu to nak angka tenget di Bali, Beli. Angka sakti sing to. Angka sakti. Apa ngawen ke gitu? Iya. Yén di gumi ini alih. Oh. Telu ada. Ketek gumi telu. Telu ada. Aduh, buset. Ané bur. Bur. Alam bawah. Bener. Ada buah. Ada buah saja. Ada suah. Ada suah. Ah, terus ketek itu telu. Isin gumi telu masih tuh. Isin gumi orang. Isin gumi telu. Apa ada isin gumi? Ané apa sih? Manusia. Ada manusia. Ada hiburan. Ada hiburan. Entik-entikan. Ada entik-entikan. Nah, saja. Oke. Manusia telu masih ada, Beli. Apa? Manusia telu ada. Manusia apa telu? Men Beli apa tawang dia? Dua manusia, eh. Apa tuh? Teluh muani purusa pradana. Awak ijo tekan telu manusia. Kéné ba Beli sing update Beli né. Nggih. Tetelu ada manusia jani. Abesik. Abesik, ada purusa. Ada purusa. Muani itu. Muani saja. Oh. Oh. Ini nomor dua ada pradana. Pradana. Nah. Luh itu. Nah. Ini nomor telu, Beli. Nah, ini nomor telu nih, Buan. Yén alih di sajeroning Yowana di Banjar. Di pemuda saja. Oh, di pemuda. Oh. Muda yo, mudi yo gitu. Maksudnya? Muda-mudi nyerap yang kedua. Ah, orang bancih orang sih. Ah, sing ya gitu. Ah. Angkal itu nak isin gumi, Beli. Isin gumi saja. Sing dadi raga, apa dané? Apa? Saling walek sing dadi isin gumi ada. Oh, benar. Aduh, sakéwala. Nemen keneh cangé. Liang keneh cangé. Ané ngawin sih, teman. Tuang tiban cang ba sing ngigel. Adi gitu. I pandemi ya mendemi kan. Mara beli orang masih ke gitu. Gitu, bos aja beli. Pih. Mara cang makering igel mai suba ada Cina, pih. Apa Cina, Cina? Eh, raga pidan ada nak tua orang. Oh, nak pidan kalau, oh, cecak memunyi sih itu beli. Oh. Cek, cek, cek. Oh. Yang Saraswati. Benar saja kita. Nak Cina tuh nyén. Kak, kak beli saya gitu, pido, pido. Kak beli. Oh, saja. Dugas itu, kira cang ayah itu. Oh. Oh. Memunyi cecak cang di balé daja, balé dangin nih. Apa, apa, Pak Cina sing gitu? Iya, cecak memunyi di balé daja.